Hola Ignacia, ¿cómo estás? Mira dónde estamos. ¿Sabes qué? Hoy te traigo una sorpresa para ti. ¿Quieres saber qué es? Tienes que escuchar y ver atentamente el video que yo te voy a enseñar. ¿Ok? Muy bien. Dime si tú sabes cómo hace el gato. Vamos a escucharlo, tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el caballo. Vamos a escucharlo, tú y yo. Es como hace el lobo. Vamos a escucharlo, tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el gallo. Vamos a escucharlo, tú y yo. ¿Tú sabes cómo hace el león? Vamos a escucharlo, tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la serpiente. Vamos a escucharla, tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la rana. Vamos a escucharla, tú y yo. Ignacia, ¿qué te pareció el video? ¿Te gustó? Porque a mí me encantó. Mi favorito fue el lobo, porque hace así. ¡Au! ¿Cuál es tu favorito? A ver, imítalo. ¡Ay, qué bien! Te felicito. Espero te haya gustado mi video. Lo hice con mucho amor y mucho cariño para ti. Te envío muchos abrazos. Cuídate mucho y pórtate bien.